Halo, selamat siang. Jumpa lagi bersama J di sini. Kali ini saya ingin berbagi reason atau alasan kenapa saya tidak mempunyai atau tidak memakai washing machine atau mesin cuci untuk pakaian saya. Dari awal sampai sekarang saya tidak memerlukannya. Saya lebih senang menggunakan tangan saya untuk mencuci pakaian saya, suami saya gitu. Walaupun banyak segitu tetap dengan tangan saja. Dibilang cheapskate gitu ya nggak masalah sih, tapi memang kebiasaan dan preferensi pribadi saya, pilihan pribadi saya. Tapi bagi orang lain mungkin itu suatu keperluan gitu. Tidak mengapa karena memang ini pilihan ya. Tapi kalau saya pribadi saya tidak memerlukannya. Alasannya ada 5 di sini. Yang pertama karena mesin cuci itu kan memerlukan tenaga listrik ya. Dan kita kan harus nyolok-nyolok tuh di plug seperti ini. Nah, otomatis kan listrik jalan ya. Kalau kita ingin berhemat ya itu sebaiknya tidak perlu. Kalau memang berhemat lumayan banyak sih, karena untuk sekali mencuci itu kan memerlukan lebih dari 30 menit menurut yang saya lihat di rumah orang tua saya. Lumayan banyak itu listrik yang dipakai, apalagi kalau mencuci tiap hari. Bayangkan aja berapa banyak watt yang diperlukan dan berapa yang harus dibayarkan gitu untuk bilnya atau tagihan listriknya. Itu alasan pertama. Terus alasan kedua, kalau kita mencuci 2 jenis pakaian, yang saya maksud di sini adalah yang berwarna dan yang tidak berwarna atau warna putih saja, kan harus dipisahkan ya. Kalau tidak ingin luntur yang putih, yang berwarna ke yang warna putih. Nah, paling tidak memerlukan 2 kali cucian. Sementara 1 kali mencuci sekitar 30 menit, bisa mungkin lebih tergantung ya katanya. Jadi 2 kali cuci itu karena mencuci 2 hal yang berbeda warnanya agar tetap sesuai warna yang ada gitu. Nah, kalau mencuci dengan tangan kan bisa aja tinggal bak pertama untuk yang berwarna, bak kedua untuk yang berwarna putih, atau dipisah aja. Yang putih duluan, selesaikan, baru yang berwarna, gampang. Terus yang kembali lagi ke waktu pencucian yang lebih poin pertama. Kalau menggunakan tangan itu kan lebih cepat. Saya cuman tergantung banyaknya. Kalau untuk saya pribadi sekitar 10 menitan selesai mencuci itu. Kalau dengan suami mungkin sekitar 15 menitan, 20 menitan. Kalau pakaian 1 minggu dicuci, nah itu bisa 1 jam sendiri. Tapi itu banyak gitu. Dan bisa aja dikerjakan, dan memang sering saya kerjakan seperti itu. Nah, terus poin yang ketiga, kita lanjut ke poin ketiga karena yang poin pertama dan kedua sudah tadi. Poin yang ketiga, kenapa saya tidak menggunakan mesin cuci atau membeli mesin cuci adalah karena mesin cuci itu kan kalau ingin awet sebaiknya menggunakan deterjen yang khusus dan itu harganya mahal. Kalau saya mencuci seperti yang saya bilang, saya menggunakan tangan saya. Jadi saya cuma beli sabun krim, sabun colek itu ya, yang multifungsi itu untuk bisa membersihkan lantai, kamar mandi, untuk mencuci kendaraan bermotor, bisa untuk dipakai mencuci piring dan untuk mencuci pakaian juga. Jadi bagi-bagi itu satu paket juga. Jadi apa namanya, harganya juga lebih mahal kan. Satu paket yang kecil yang saya bilang di video sebelumnya, sudah saya upload belum ya? Semoga saja sudah ya. Seingat saya. Oke. Harga satu paket sabun krim itu sekitar 2.000-an. Jadi ada yang saya beli 800 rupiah satu paketnya ini, ada yang
Rp2.000, ada yang 2.200, tergantung mereknya tentu saja. Saya suka yang merek ekonomi, itu dari kecil sampai sekarang saya suka pakai yang itu multifungsi. Nah itu bisa saya pakai tinggal sedikit aja, nggak perlu banyak-banyak juga, langsung punya gitu, selesai cerita. Tidak perlu mengeluarkan uang Rp30.000, Rp50.000 untuk deterjen khusus itu. Kalaupun tidak ingin deterjen khusus, tapi yang powder gitu, itu juga mahal, Rp15.000 lebih. Saya tidak memakai itu. Terus alasan yang keempat, kenapa saya tidak menggunakan mesin cuci adalah karena saya lebih bisa mengontrol tingkat kebersihannya. Kalau mesin cuci kan kita tumpuk aja, entah dia rolling atau berputar sendiri gitu ya. Kadang-kadang bisa aja nih pengalaman suami, dia ngeluarin bajunya yang sudah dicuci pakai mesin cuci, suami waktu dia masih single dulu. Jadi dia keluarkan pakaiannya dari mesin cuci itu, dan kalau masih ada noda gitu, ujung-ujungnya tetap aja dikucek pakai tangan. Nah, karena itulah saya tidak menggunakan mesin cuci, karena kalau saya melihat masih ada noda, langsung kucek aja, selesai cerita. Lebih gampang dan praktis. Terus yang terakhir, kelima poinnya kenapa saya tidak menggunakan mesin cuci di sini adalah karena faktor harga mesin cuci itu sendiri. Harganya mesin cuci itu bisa dibilang lumayan mahal. Dulu orang tua saya beli waktu saya masih SMA gitu, masih udah 20 tahunan lebih ya. Itu harganya sudah hampir 1 juta, lumayan mahal. Sekarang pun bervariasi. Jadi ya karena faktor harga saya tidak membeli juga. Kalaupun saya dikasih mesin cuci atau dapat hadiah door prize gitu ya, seperti tempat kerja saya ada yang dapat door prize, ya tidak masalah sih kalau memang diperlukan, kenapa tidak. Dan orangnya yang dapat juga senang. Kalau saya tidak begitu ini ya, kalaupun saya dapat mesin cuci mungkin saya kasihkan ke orang tua aja mengganti yang lama gitu. Kenapa? Karena ya itu tadi faktor harga dan faktor listrik yang diperlukan, energinya untuk bisa menjalankan mesin cuci itu. Sementara prioritas saya adalah untuk berhemat. Jadi itu saja, demikian, begitu saja 5 alasan